Buenos días amigos de YouTube, estamos aquí en un nuevo vídeo. Hoy volvemos al rastro de Zaragoza, que si no lo recordáis, hace 2 años estuvimos en el rastro, lo grabamos, tenéis el vídeo en mi perfil, si queréis ir a verlo. Y bueno, he estado un poco inactivo con el tema de los vídeos y eso, pero bueno, a la medida que pueda ir subiendo contenido, iré subiendo otra vez. Y nada amigos, dicho esto, dentro vídeo. Mira. He venido 15 esta mañana, 12. Eso es muy fácil. Has comprado un coche 4 Zaten sen bakmak olduğunu düşünüyorum. Presizlik bu değil. Sadece son kullanan presizlik bu değil. ¿Dónde te da una otra más? No, con la música. Ahorita una delantera. ¡Pepe! ¡Buena voz! Se anda el pueblo. Se anda el pueblo. Que no es fuerte, que es suave, hombre. Es espectacular. Prueba la primera. No, te lo he dicho yo, digo, que están quitando. Shelly, you can't get it. Toma. Venga, dame 5 de las 2, venga. Ya está. Son las 2 igual, son muy Ya, buenas. a ver si he hecho algo que no creo ni una bomba. ¿Me lo ha traído aún? Seguida. Alón, ¿están ahí? Como estoy interesado en fútbol avanzar, Ese 15.
Vean súper bien, pero suenan realmente bien. La vista vale 6. Lleva hasta para... Lleva esto también, claro. Sí. Toma, mira la primera. A ver, ¿qué tal está? A ver. No tiene 6. El asiento vale 5. Sí, tengo un montón y al mío ahora los tengo ya, pero para Bueno amigos, la verdad que este rastro es increíble, merece la pena mucho visitarlo, podéis encontrar mogollón de cosas y bueno, la verdad que yo personalmente os lo recomiendo si podéis. Bueno amigos de YouTube, y hasta aquí el vídeo de hoy, espero que os haya gustado, que dejéis vuestro like, sigáis apoyando el canal como lo estáis haciendo, ya somos 208 suscriptores. Y gracias a todos de todo corazón. A ver si voy subiendo más cosas poco a poco. Y nada, gracias a todos, de verdad. Y nada, nos vemos en el próximo vídeo.